lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channelnya Pemancing Leukeun. Dan seperti biasa, saya akan coba mancing lagi. Mudah-mudahan banyak strike. Ikutin terus gimana serunya mancing saya hari ini. Lanjut. Nih pasang payung, ini sholat dulu Bang Mamat, giliran.
Oke kawan, sekian dulu mancing saya hari ini. Mudah-mudahan bisa menghibur. Adalah buat buka puasa mah. Udang. Ya mat, mat, Udang. mana mat? Udang tuh, udang Ada. adalah. Ikan dapat. Ikan dapat. Ya mat, hei. Iya. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.